Tuni chu thu kajah dan a chu, Heching chu school a chu tuition fee apeh lou jeh in exam bolna ding admit card ahin pe pouve ti kajah jeh a chu na. Gangchel a chu kahung suh ahi. Iti dan admit card chu ahin pe lou ham, ipi ti hi ham. Tuni a hi, tukum, kum khat sunga ding hi a fee jong pe pai pai diu ahi na. Ana lungneo tah in ti chu kahin phondoh peh ahi na. Admit card seh hilou, kum lhung lha lhunga, oja hon school in ahin suboi talouna dinga kum khat na fee pe pe diu ahi ti chu kaga sei ahi na. Ating le, von jong themkhat kahin pu peh in na. Tun nikho a ilungtup u khat imolso kit tauvin, hiti chu ipi ham iti ahile, Naoching, amin tah hi Ninggunching, ama hi Brighter English Junior High School a kai ahin, ama hi tuition fee hi ana pe lou jeh in ahi, school exam tuni chu apat hin, hinla exam bolna dinga admit card ana pe lou hin, hinla tunin akiche in, kum khat sunga dinga tuition fee kipe pe tan, chu tuition fee kipe dungjui ahin, aman jong tuni apat chun exam hoitah in lolhing tah in apan tan. Ti tukum sunga na, kum khat sunga dinga na fee ta tua hi, oja hon fee pe lou ho amin ahin sim lhah diu nang na jao ji lou tan nanga hi, kum khat sunga dinga fee kipe ta chu. Okay. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol uvin. Eiho Argentina fans, Portugal fans, Spain, France, tia a fans ajat jat na kihou uva, nomtah a World Cup hinkho iman lai tah un. Isopinu, inaonu, tu masang langa eiho hetthei pen a KMC a igavil u. Hiche i upau BP stroke a akeng le akhut chat theilou na, amaho insunga Naoching achanu chu admission ho ina bolpeh uvin. Tuition fee ho itile, lamkai dang dang ho toh kihouna dungjuia chu amahon apeh diu, aboipi ding uva chu kihou ahi jeh in chu ana kidon da le, tuni chun exam hi apat ding uvin ahung um tan, ama chu a fee chu imacha ana kipe lou lai ahi jeh in chun, ama hi a exam bol ding hi aboi tan, ti dan chu exam ibol ding ahile admit card ho khu school a kona kipe ji ahin, ama chun fee tampi abat tah jeh in chu admit card ana pe tapouvin, ama jong hi alunggim lheh, alungboi lheh tan hinla, exam bol theilou ding tabang dinmun a um phat na chu tuni chun kakihemat uvin, ama boina, ama hahsatna, ama lunggimna, a insung mite lhuhsatna hi iga suhlhap peh diu chu akidei jeh in ahi. Tuni hi Naoching iga visit diu, school a aboina hahsatna chu lhakhat lhani seh hilou ding, kum khat sunga dinga tuition fee iga peh peh diu ahin. Hiche ho hi keima jal imacha umlouvin, sopi u le naote ho, nangho jal a Pathen jal ahi jeh in, nangho jouse chunga kipa thu kasei in, tuhin aganna thei chan in KMC lang leng suh utin, a tuition fee ho peh peh na le, amaho insung mi ho toh kimuto na ho chu ihin nei diu ahin, abul a pat achaina chan neihin vetpeh diuvin kahin temme, kakipah e. Are, go le dai kai thu um in chilang jong hi. Amasa a la hi gate ana um hin na. Lang hi gate um a kahi sa na kong han le ka ho kilan pa na. Go ju te hi le tho a kong ka thol du na pa. A hot tam che. Hello. Dam dam na. Oh, happy salam bol te. Na nunga che che ing no. Hoi hian hun ni na e. Na dam se ta ana na nang. Na hoi le ta ana. Nang ka tu hon ta, ka tu hon no boy. Ate. Nang tu hon ta lang. Ok, sopi u le naote ho. Keiho hung kimuto lou jong, na jong he sot jap jeng tan, ichan chan ka pha uva, iti ti hitam ti hi mipin jong ahet nom ding ka tahsan in, ateng le, akijen ho jong ichan apha a, ahilou le, ama Tahsa chunga jong ichan olna nei ham, olna neilou ham ti ho jong hi het nom diu tahsan um in kei jong. Khatvei beh hi ka thah che kit ding, ka vil kit ding tia hi ka gel ahin hinla. Tulai tah a hi het ma bang uva World Cup um le, jan le, eiho langa, eiho pung timing a dinga hi, ama thet thet umlou, jan khang kim, jingkah lang ho pou hile kiche man ji lou in hijongle, tunia hi emergency tah a, thil khat um jeh a ka kileng lha ahin, ipi jeh a ka kiche ham ti ho chu hin sei masang in ipi le, nang na kijen dan in ahi o, na phatchom hinam ahilou le, ichan chan na pha tam ti khat hi, neo khat report nin pe leu kipa um inte. Tua hi, pan a ka phatchom e, tua hi, tilai chu, Tenggol phut lou a hi ka hi thei lou hin, tua hi tenggol phut hi jong insunga hi, insung kah la ol ol a na. Tia chu ka che le le thei. Hat vang chu ka hat lai ni vang. Ha phat a ka phatchom. Kipa um e. Tenggol phut lou a kal khat kal ni na sun thei seh seh jong chu phatchom na tah hi na amasa chu tile. Tenggol na sun a, tenggol na kiphu a jong le che le va le chu boina lai khop set ahi na. Tia chu lupna mun a chu, achuti ding tabang a chun um ahi ta na. Tua hi, insung che khet na, naote ho um hih jong le, nang insunga na dang acha ahilou le, ipi pi a jun le, en thah nom nang seh seh na ga che thei jong chu. Alhingsel a lai ma tin na. Eiho masanga banga na dei dia na suh chop na tou chop ma, tabanga na hung chop ding vang chu. Hahsat ahi ta in na. Ipi le, phat le nikho hung che che le tua sanga jong nahung phat dom, nahung ol dom ding kinep nom in na. Ahile, tulanga hi, physiotherapy ja chu na che kha in na. Jan hi ka che pat kit. Na che pat kit na. Chomkhat chu ka ga doh le, ahung ji tapoi ti a, ipi dan ham chu le ken ka hen kei jong. Tula chu, ina ka um kha behseh lou, Lamka langa pou ka che le, ka hung o den le tia ka um, Kangpokpi a ka um kha behseh lou, tulai bou hi ka hung um le, World Cup hung hi kit le, imacha hin kibol man lou ahile, naote ni la school kai kai hina. Kai ham na. Naote ni lai school kai ahile, naopau chu na. Khulang kho gei tai ti hong chu ka ja in khat veve le video call a jong ka kihou ji hon in na. Hoilang a koi koma um hitam? Bangalore a children home a na. Um a. Iti time a che napi? Sot jap ning tho ta ho, kum bul lang chu tale kilom a na. April lama chu che. Oh, April na. May bang khat ni na. May a. Kei jong ka het chin te April lang hung hi dam na. Hilang mun a lhun a jong chu, hiche children home a umna te chu te jong ka kihet na na. Ipi ga sao tam vang chu ka hepoi. Video call ho jong hin bol uvin na. Hiche lang titi ka gei tai ti hong chu an sein ka ga ve na hi lama jong. Akipah lheh in na. Eiho koma, genthei hahsa tah a um sanga chu langa chu nom tah a kipah tah a ga um joh chu ama dinga apha in alung jong len ding ahi. Amahon kikoi den diu tina ahipoi na. Amahon iboina uva chu eivet u ahin, aboipoi. Tua khu aloi le gol ama seh seh lou, adang dang toh aga kichep khom le le. In lang jong ahaimil jep mai thei ahi. Ache ti la vang chu, nom kasa e ti ji vang chu, ka ga kihou hon nan chu lunghel thim ji le kilom in na. Ati le, naote ni hi, tua hi school a che hon chu na. Tuni chu thu ka ja dan a chu, Heching chu. School a chu tuition fee apeh lou jeh in exam bolna ding admit card ahin pe pouve ti ka ja jeh a chu na. Gangchel a chu ka hung suh ahi. Ipi dan admit card chu ahin pe lou ham, ipi ti ham? Admit card chu man ding a chu sum kahin peh sah ahi a. Ahile sum chu kilah uva, admit card ahin pe kit lou na. Ahile iti sum kilah uva, admit card ahin pe lou. Fee bat ho chu ti a na. Admit card man seh seh jeh a chu, kipe thei hi ve to, fee chu abat chu tam thim phat ham na. Ahilou le fee kipe lou na sot thim ham khat phat na chu. Admit card chu ahin pe lou, ama seh hi hi in tin midang a fee bat ho jong chu pe lou hi ding a na. Chu lungnop mo na ding ahipoi. Chu, exam tuni apat diu ahi tan. A fee kipe lou jeh in admit card ahin pe pouve ti chu mi a kona ka ja jeh a chu na. Ka hung len lha ahi in. School lang che pai pai ding kati le kei chun school khat to chung kikhen diu tam itam ti na chu ina ka hung pa ahi na. Tua hi, school langa ipi le, ka loipa to ka che hon ing kating oja ho to, kimuto a na. Gasei them ding, ahilou le, gasei tho ding vang ahipoi, tunia hi, tukum, kum khat sunga ding hi a fee jong ipi pai pai diu ahin na. Ana lungneo tah in ti chu kan phondoh peh in na. Admit card seh hilou, kum lhung lha lhunga, oja hon school in ahin suboi talou na dinga kum khat na fee ipi pi diu ahi ti chu kaga sei in na. Ating le, von jong themkhat kahin pupi in na. Hiche Lamka langa kache sunga chu, nupi khat Nu Juliana in ama in hin pusah ahin. Kei jong, kati kaboi cheng chung a kahung man lou jeh a kahin khat thei lou ahin chi. Amaho um ting jong le kivetsah le pha ding ahin. Nao, ipi tai naopa min chu, Satminlen. Satminlen. Ama dinga jong chu jao hi a, ama la um talou jong le. A u nun kivon thei dia, ahilou le, koi pi pi diam, iti diam chi khat chu. Kivon ta ve te, naopa. Kibang bang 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 hon hi a na. Iti kan hi hon ham acha lhai in. Atum tum a dinga ama jong chun ahin sep chu. In pusah a. Num, atum tum a ga chun pi a. In pusah bang bang a kakoi na na e ken. Imacha kala doh e. Koimacha jong kap te hin, imacha jong kila doh um hi lai. Von ho jong hi. Ahoi a, ahoi thei hi. Ama ahung lhun til ama ni na kilhen in tin na. Khat le hi la hin koi le hin ama hin itabang bang hi. Koi koi a ding ham kahe ta he. Ama hon kite in tin ama dinga pha pha chu kila diu ahi jeng na. Hoi ta an lhep tup tia an chun tup chet hin. Amaho hung lhun til a na kilhen sah ding. Henge, chi chu, chomkhat nang tahsa, na oldom ham ipi ham ti ho toh, ahilou le, lai ipi jeh a gangchal a emergency a kium lhai lham ti chu kaga kihou na hin tin na. Kipa me tua hi. School langa ipi le fee ho chu le kipedoh phot in tin amaho iti le kikhen jiu ham, iti le kichai jiu ham. Kei lou la exam a iti le kichai jiu ham. Pung 12 le kipan diu tai na. Pung kahet lou chu le. Iti a chi ham ahile. 12 ho a bou. Oh. Chi lou a chi. Ahile kihung ma hung jep le in mun a kin lap dan le. Kei chun jingkah matah a chu pung 9 le che jiu kahi sa in a pung 8 makhai a chung ding kati le pung 8 makhai a kaga kha le go chu chu phat na gari neo a chu upai um lou na. Gari len kinei lou, poi dan na. Gari neo a upai um lou. Ga kithah lup in tin pung 9 pung 10 dung le kiche suh nan le kati a kathah lup kit le kati kahung kha le 11 makhai lang ni phat na chu. Tel the thua kahung lai lai nge. Ipi le chan chu, i u pau chanchin thu neo khat adam a oldom, oldom lou iga sei u hin tin. Tua hin ipi le school langa che u tin, fee ho chu khatvei i lunggim, i lungtheh nau chu khatvei ga sulham phot u te ti chu mipi ho anga kahin phondoh ahi, kakipah e. Tuni Pathen lungsetna jal in tahsa mihem hina a ana kigel phal hi, tu masang in a hilai insunga, kachapau le katute ho panpina le kithopina hichan gei na nahin bol vang uvin. Kei toh jong kimuto kha hih in, tuni a kimuto titi jong ana kigel phalou ahi, hijeh vangin Pathen jal in tuni a ikimuto thei u hi amasapen in Pathen kahin thangvah in, tuna hung kalsong nangni chunga jong kipana kahin phong in ahi. Ipi hile nangho jong Pathen in natohnau lampi a, lamkai jing uvin lang, tahsa damna ho jong peuvin lang, na insung ho jong Pathen in phattheina hin boh hen ti jong chu kahin seidoh nom in ahi. Het jong chu nei hetlou lai lam bai hi jeh chun, hi minthang a palen pen loinu chu kahin kei, anu len chu kahin. Ati chun insung dinmun jong hi aseina ding phat jong vang chu ahipon, ahijeh vangin, ama kachapa Lhunminthang le katute ho, nanghon Pathen ngailutna nanei jal u le Pathen kithopina jal a hichan gei khohsah theina, amaho tundoh theina nanei nate ho hi, Ka kipa jeh a chu, um doh chu na ka het ding ka dei a kan sei ding hi. Keiho in langa jong phat khat le nang phat dang na hina na te hi jong le, phat dang khat na hung va le thei kit te le keiho in jong in be hung in lang. A tiang chu le, cha khon khat le ang ga don ho tin, hung yan jong chu sei thong na sei nan de tuni a jong, tunu school nan kaisah uva, admission hong na bol peh le kho nan lahpeh ti ho chu, alim a jong chun kana mu in ahi. Ka kipa lheh jeng in, ahinla nang koma jong kipa thu jong khat beh cha kisei kha pon, mu jong kimuto kha pon, tuni a, Pathen lungsetna jal a, hichan geiya, na nahin toh a, tuna jong a fee ho pe dinga na hung kigot doh kit uva. Chule pute dinga jong bon hong na hin pohpeh uva. Apa jong adamna di ho jong nahon maban ho a na hin ngaito na ti ho jouse jong hi. Naho chunga kipana avel in kan phong in, naho jal in jong Pathen ka thangvah kit in. Maban a jong tichun na kiloikhom nau jong Pathen in phatthei bohna dinpi jing uvin lang damsel tauvin ti chu chomcha kahin seina tan chu tante. Okay, guys. Tua hi Bridal School lang kihung leng lut na tai. La hi Bridal School. Exam na kichai u tam nao? Kichai ta. Na bon uva na kikhen u tam? Lai. Mi jouse kikhen na tam? Mi jouse kikhen na tam? Na bon uva na kikhen u tam nao? Ha? Exam abol nalai jong um ham? Oh. Hiche lang ho khu classroom na. Hiche lai hi office. Hiche lai office. Ha? Hello. Hoi langa o. Oh, office a um lou ham? Hung gei val tam. Admit card na pe u ta na. Acha, acha. Hello. Kan phone le na pick hi a, sir. Office langa jo gai khat thei ham? Koima, oja ho uma in langa jo in so lo. Okay, guys. Naoching chu school lampi uva, school toh amaho in kikah chu tai ka vel tu jeng hon le kan kipel le le. Hoilang nan ho ham Naoching? Phailei lang. Phailei lang. School hoilai a kona Phailei kikum ahi? Lei langa kona. Lei langa. Asi suna a lampi lutna langa kona chu. Si su a lampi lutna. Vadung su lou a? Vadung su a. Su a? Okay. Chu, na insung khat vei ga lut chu na. Tuni exam na bol chu na. Nan bol pai na. Tampi tah nan su na. Na von hon na kiti han tam na. Kiti han lou lai. Von jong khan joi pi han chu na. Ha? Nang dinga pha um na. Ijat jat itabang bang um na. Tampi tah. Tampi tah. Hoiche chu pha nam hin, hoiche chu kan pupi ho la, hoiche na dei pen am khat hin la doh ti mo ga. Hoi na sa. Sita dei pen. As, nao cheng in sita dei pen dan e, guys. Khatvei, buhthim chan lang khun hin kia ti mo ga ve, ngen na dei pen chu na. Nao cheng in dei pen chu khatvei ga kia sa u ti, guys. Kilom sil sial nam ni ti nam ga ve kia. Kate tal wa, nang kum hei von chu nal wa. Hei chang kin. Anung langa hi he, kate figure ki do na um. Na. Figure ki do na sang khol um. Nal wa, adang jong pha mai na. Na. Inde hi na. Chuchu Lamka langa na, nute khat in na, nan thot. Nu Juliana khat in na, nan thot. Enjo a, neh thei kan pi chan kikoi tu na. Chuchu Maggi ho, Mimi ho hi a na. School nung kikhen hon tin na u ta ding kilhon kil le na. Nan neh ji hon ding. Tuni chu, fee pe lou ji na chu admit card na na pe lou. Hi ni, ahile, itia chu na pe u hi na, ka hunga chu admit card vang ka pe tauve ti. Ka lhun lhun na. Na lhun lhun na. Ojo ho koma na sei di chu la nangin. Nangin sei lou a na um thim be bu i na chu na pe lou chu le. Tua, nu hoi nu kan phone a. Ojo ho na phone in lang admit card chu na kilah sa in sun lang ting na ka hung di he ka ti a. Tua chu na. Fee pe lou ji na chu admit card na na pe lou hi a na. Tua hi, aroi hoilai ka koi kit tam. Aroi bai, receipt ka man sa. Wallet lang koi lou. Tua hi Brighter English Junior High School ahi. Nang min tah hi Ninggunching ham? Ka het lou chu, ken Ninggunching hi ham ti ham ka ti a, sir pan ka het lou. Naoching ahi bou ve ka ba. Ti, tukum sunga na, kum khat sunga dinga na fee ta tua hi. Oja hon fee pe lou ho, fee pe lou ho, amin ahin sim lhah teu le nang na jao ji lou tan nang a hi. Kum khat sunga dinga fee kipe ta chu. Kipe. Okay. Chu hi in tin, guys, atin le. Tulai tah exam abol ahi in, hoitah lekha hin sim ding na. Exam nang pass, nang pass, pass ding le. Methai na thong pu le va na ni. Neh thei tampi tah. Neh thei tampi tah. Neh da. Na. Na school kai u nom nom na. School kai u nom na na. Class ijat na kai tai na? Five. Five. Kei chun four ka hi sa ke. Sir pat hin do to four ba ga. Aman an che le le five ka nei. Ahile tua hi notebook, pen, pencil ho na nei na? Na nei na? Kikim nam? Ahile, T-shirt i khat la chu nin phone khat ahi le. T-shirt na nei hita nam le? Na nei lou? Oh. T-shirt ho um ting le. Nin phone in cho kit diu ha ka ti chu. Ahile school a um di na tua T-shirt. Ijat jat ham T-shirt? Ka het la. Am bu ta ve. Nang na ning na. Chu chu chu. Oh. Chu la janga nga mun ba. T-shirt ho school a hung lhun teng le nin phone in cho kit diu ha ka ti chu lai bola ni. Ka het la. Hung lhun lam na het lou. Tua ko um di ba ha, um lou di ba ha. Chen kikoi po poi nang na. Jing tin school an che tin le T-shirt chen kile ta. Okay. Chu chu hin tin na. Sopi u nao te ho. Na tunia kihup a thupi pen chu naonu, Naoching fee ana pe lou hina chu, oja hon admit card exam bolna dinga chu admit card ngai hin chu ana pe lou hin hinla, akiche masangin oja ho ana kiphone in, oja ho in admit card ana pe uvin exam abol jou phat na chu fee kipe ahin tukum sunga dinga hi, tuition fee kum khat sunga boi talou hel dinga hi ipe pe u hitan, ama jouse Pathen jal le dokho jouse ngailutna jal ahin, nangho jouse chunga kipa thu kasei in ating le school neiten jong vet thei chan hin ve kit uvin, a details chu ha sei tapong kating, school neite chunga jong kipa thu sei jou lou kipa thu kahin sei uvin, maban jong le na school u hi hung khangtou hung machal hen lang ti ahi, nao chapang ahahsa aboi ho nanghon jong mi tampi na kithopi uve ti ho kahe uvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei in school, Brighter School jong hung machal hen ti chu kipa thu chomcha kaga sei ahin ating le Naoching jong lekha ha sima ahin sim ding, lungneo lou hel a school lang hihen lang ahilou le insung lang hijong le ajo chana panlah theina chana ahin lah ding, ahung let teng le sap hung hi ding ahi ti jong chu kinepna u ahin. Naoching nang ipi nasei nom um am, chaina dinga sangkhol nan thot ho na, sangkhol nan thot ho hihen lang ahilou le tunia u le nao sopite hon fee pe nau hijong le na, nangin neokhat nasei nom um jong le hin sei o Naoching. Sangkhol eipe ho chunga kipah e. Chule fee eipe pe ho chunga kipa thu kahin sei. Okay, kipa um e. Naoching in kipa thu ahin sei chu chomcha khat lhum thetna ana lau tin, lhingsehna ana lau tin. Sopi u naote ho hiche video hin ve ho, kei jeh a Naoching hi tukum school boi louva kai diu ahitai ti hi na kilah cheh uvin lang. Ating le, von hin peh a Nu Juliana chunga jong sei jou lou kipa thu kahin sei kit uvin tunia, Naoching toh kimuto nau, a insung mite toh kimuto nau. Ating le fee pe pe nau hihen lang, neh thei choh pe nau hihen lang, ipi jong le chan chun ana nga tau tin, ana chai tau tin na, bye bye ga bol un. Bye. Okay guys, tun nikho a ilungtup u khat imolso kit tauvin, hiche chu ipi ham iti ahile, Naoching, amin tah hi Ninggunching, ama hi Brighter English Junior High School a kai ahin, ama hi tuition fee hi ana pe lou jeh a hi, school exam tuni chu apat ahin hinla exam bolna dinga admit card ana pe lou ahin, hinla, tunin akiche in, kum khat sunga dinga tuition fee kipe pe tan, chu tuition fee kipe dungjui ahin, aman jong tunia pat chun exam hoitah in lolhing tah in apan tan, ahin chai gei ahilou le final exam lang gei hi boi lou hel a school a kona, exam fee jeh a boi lou hel a kum lhung, lha lhunga kai ding ahitai ti chu iga phondoh hin tin hiche tuni receive, tuition fee kakipehna man ahin. Okay, nangho jouse chunga sei jou lou kipa thu kahin sei jin, Naoching jong kipah lheh in, a inkote jong kipah uvin, nang le kei jong kipah diu katahsan in, tua sanga hoi jo le mabana pan la kit u hitin, Naoching jong hoitah a lekha simna tosot jing u hite ti chu chaina pen a kahin sei, kakipah e.